El ministerio Jesucristo rompe las cadenas. Presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Kunan qhawarisunchis Tata Diospa palabranta siempre kay semana entero palarimushani hermanos, maypichus Tata Diosman qopunata, mana pastor Lucianoman qopunatachu, sinoqa Tata Diosman qopunata, yachachishaykichis hermano, mana ni pipis umaykichejta hermano después muyuchisunaykichejpaj. Mana nisunaykichejpaj, leypaj kamachillanpi diezmana karqa, kunanqa khuyakuy urapeqa manaña diezmanachu. Mana kanchu pasaje bíblico, maypichus nispa. Solo israelitas diezmananku karqa, qankunaqa Cristo hamuña, pay p'amparpaña diezmotaqa, amaña diezmankicheschu. Ma kanchu uj pasaje bíblico. Chayrayku diabloqa nin hermano, kay último tiemposta primero Timoteo manintaj, mashka samunqanku nin hermano, wajina yachachiykunata Bibliata uqhariykukuspa nin yachachinqanku. Y palabramantataj nin lluqsichipuyta qallarinqanku. Entonces saqra supayqa munan kay palabrata mana kasunaykita, kay palabrata mana junt'anaykita. Y chaywantaj yachan diabloqa que ruwakushanki uj problemata, yachan diabloqa que qan quedakapunki aunque sirvishankipis hamushankipis, pero ni pi suwa runaqa nin cieloman atinqachu yaykuyta. Y todavía nisuma imapitaj noqa qanmanta suwayki. Entonces Tata Diosqa nisunki, waway, kay chunkamanta ofrendaykita, kay prinishaykita, primer poqoyniykimanta apamunaykita noqamanta suwarqanki, mana pastor Lucianomantachu. Chayta palaciasunki. Amén, hermanos. Kunantaj yacharikusunchis Tata Diospaj palabranta. Imajtintaj pastores saqepunku yupaychana utantakuna wasitari? Tapukuy tiyan. Imajtintaj pastores saqepunku yupaychana wasita utantakuna wasitari? Imajtintaj tapurikuy tiyan. ¿Sabes imajtintaj? Es que muchas veces pastores, hermanos, saqepunku porque a veces, hermano, mana solventanchu paykunapaj, hermanos ni tal vez mikhukunankupaj, wawitasniyuq kanku, y luego saqepunanku tiyan y llank'akamunanku tiyan. Llank'akuspataq manejana wawasninkuta, hermanos ni uywanankupaj. Kaypi rikukun uj problema, y kay problemata Nehemías tarirpan. Y Nehemíastaq nin, hermanos ni, imajtintaq qankuna manaña aparqankichikchu nin chay toldo wasiman, chay diezmomanta, chay vinomanta, chay poqoyniykichismanta, imajtintaq ma aparqankichikchu nin chay toldo wasiman. Maypichus karqa nin uj cuarto almacén, chay waseqa ch'usaq kashan. Imajtin? Y mana kajtintaq nin maypichus saqay p'unchaypi sacerdotes takijkuna, pikunach karqanku levitas, y chaykuna nin hermano lluqsipusqanku iglesiamanta, lluqsipusqanku toldo wasimanta, tal vez sonqonkupiqa sigue Dios kasharqa, pero saqepusqanku trabajonkuta. ¿Por qué? Porque manaña karqachu paykunapaj hermano kawsakunankupaj. Paykuna nin lluqsipuspataq mask'amurqanku vidata kawsakunankupaj, pero sonqonkupiqa sigue kasharqa Jesús, sigue kasharqa Dios. Pi kawsan hermanos, sutinman ofrendata, diezmota, priniciata apamuyqa hermano bíblicamente. Numerospi rikunchis maypichis hermanos nin levitasqa nin hermano chay diezmowan kawsarqanku. Levita significayta munan que mana paykunaqta karqankuchu hermano ni hallp'asninku tarpunankupaj. Paykunaqa wajyasqapuni karqanku nin llank'anankupaj. Ajinaqa kanqapuni también hermano llank'aqkuna kaypi Tata Diospuni churallanqataq. Manacha tukuychu hermano, haqaypipis mana tukuychu karqanku, pero siempre karqankupuni yupaychana wasipi hermano llank'anankupaj. Pi kawsan hermanos. ¿Sabes qué? Mano qaniymanchu, mana noqapi imaynatachus político manejanku, bueno, qan noqapaj votanki, qan noqawan trabajanki, mana kanchu noqapi. El único noqa nini, Señor, qan ari chayachimuy. Pikunataq kanqanku chay jóvenes levitas, pikunataq kanqanku tatay colaboradores yanapawaj obraykipi. Siempre mañaq kani Tata Diosman. Mana noqachu hermanosniy ofrecen hermano llank'anaya pues de ninguna manera pastortapis Tomastapis nerqani llank'ana tanto pagasqayki ya no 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 nunca solamente Tata Diosman nerqani Señor qan ari kallgurikuy ñoqaqa pantaykuyman pero qanma pantankichu. Politico ukhullapi aninku, ah, pay paysituwan, makay ukhupi ajinachu. Si Tata Dios hermano oqharin, gloria a Dios trabajachun, pero Tata Dios pajina. Pi kawsan hermanos. Entonces, nin hermanos, nin kaypi Nehemíasta qhawarisunchis Nehemías, capítulos 13, verso 10 al verso 14. A ver, qhawarisunchis kaypi Tata Diospaj palabranta. Imanishantaj Nehemías? Jaqay p'unchaypi hermanos saqepusqanku llank'ajkuna iglesiapi. Imajtinchus saqepurqanku, qhawarisunchis palabrata. Kay jinata nin Nehemías. Hatun kaj taqaynin 13, huch'uy taqaynintaj 11 hasta 14 ch'inininkama ñawirisunchis. Kay jinata nin. Tata Diospa sutinpi, y Dios Churi sutinpi, y Dios Santo Espíritu sutinpi, kay jinata nin. Yachallarqanitaj nin, yachallarqanitaj levitasmantapis mana qosqankuchu nin, qankuna qankuna karqa, qonanku karqa chay imasta. Chayrayku Señorta yupaychajkunapaj churasqa kajkunata levitaswan, takejkunawan sapa ujpis jallp'asninkuman nin ripusqanku. Chanta chay tukuy kamachejkunata k'amerqani, imaraykutaj chay jinata Diospaj templonta qhonqarparinkichejri nispa. Y chaymantataj levitasta, sacerdotesta ima wajyachiytawan chay ruwasqasninkuman churaykullarqapuni. Chanta Judamanta kajkunaqa tukuyninku chay jallch'ana cuartoman apamorqanku sapa chunkamanta ujta t'aqapusqankuta, granomanta, vinomanta, aceitemanta ima. Jinataj chay jallch'ana cuartota qhawanankupajtaj churarqa sacerdote Selemiasta, qolqeri, qhelqeri, Sodoctaj uj levita, uj levitatawan churaykorqa, Pedamidas suyutawan. Y paykunaqa nin hermano yachachinankupaj churallarqataj Amanta, payqa nin karqa Sacujpaj churin, Matatiaspaj allchin. Allin sonqowan nin runasman jaywaykunanpaj churasqa karqa jaywarinanpaj. Diosníy, yuyarikuway ari kay ruwasqasniymanta. Amataj qonqaychu, Diosníy, temploykimanta allin kajta ruwanaypaj, chaypi qanta yupaychasunaypaj, nispa nin. Kunan tumpita explicas. Kaypi hermano Nehemías reclaman. Nehemías tarpan hermano uj iglesiata toldowasita ch'usajta. Maypichus sacerdotes, levitas, hermano ripusqanku, llojsipusqanku. Imajtin, porque maypichus nin hermanos nin karqa uj arca de Noé uj cuarto vacío karqa, manaña karqachu, ni papa, ni aceite, ni uvas, ni ima mantienekunankupaj. Manaña mantienekunankupaj kajtintaj paykuna saqepusqanku, llojsipusqanku, irpusqanku llank'akoj. Ahora, imajtintaj pastores, hermanos, saqepunku obrata, pastor líder encargado? Porque muchas veces no kanchis mayachanchejchu apayta. ¿Acaso pastor, ka líder, ka encargado, ka hermano, robochu, fierromantachu, ruasqa, manachu, mikhun? Entonces, hermano Nehemías, kayta nin, imajtintaj qankuna nin, hermanos, sacerdotes, levitas, ripunku ch'usajpacha toldo waseqa kashan? Noqa kunan tapuriguis, hermano, gustasunquichismanchu qankunata, hermanos? Pastor Luciano manaña kaypi llank'ananta, claro, sigue jamusaj predicajqa, pero culto ch'isisllaña. Tal vez llank'anayku hermano kanqa, manaña kanqachu hermanos ni miércoles tutamanta suspendekaponqa porque manaña kanqachu. Tal vez ayuno ari kanqa las 8 manta. Ch'isisnillanña kanqa, digamos, miércoles ch'isi, viernes ch'isi. Pero manaña ajina llank'asajkuchu hermano radiomanta. Tal vez radiopi jamonqanku mayqen llank'aj las 5 manta hasta las 7 porque las 8 manta yaykunankuña tiyan trabajonkuman ripunqanku. Y ch'isintaj hermano tal vez las 7 manta, las 8 manta hasta las 10 de la noche ya programar vamos a y los demás hermano alabanzas churayar vamos a. Gustasonqachishchu? Tapuriykichis honesto, gustasonqachishchu? Manaña rinqankuchu ministerios pues hermano visitaj, manaña rinqankuchu hermano predicaj, gustasonqachishchu? Palaychis hermano, gustasonqachishchu manachu? Entonces chay pasasarqa hermano haqay p'unchaypi. Icharayku nin imajtintaq qankuna nin hermano toldo wasita wisq'aywankichejri? Imajtintaq sacerdotes y levitaj takijkuna ripunku kaymantari? A veces hermano diabloqa yuyayniykichisman churan malta parlankichej, malta piensankichis. Ay, apamusqantaqa Luciano llacha mikhuykun, Johnny llacha mikhuykun, Gerson llacha, Tomás llacha, Limber piwancha. Icharayku mashkha runa a veces ninku hermano pastor, manaña aguantakuy atini kaykunata, munani dejayta. Pitaq tropiezan. Picaunsan hermanos ni. A veces manachu qhawarinkichis apóstol Pablopis no ve, sapadía nin hermano templo wasipi karqanku paykuna. Y apaq kanku nin tukimata. Y apóstol Pablopis nin hermano, faltasqanman hina nin pikunach yanapaq kanku paykunaman por igual haywaq nin. Picaunsan hermanos. Sutinman. Ahora pikunach hermano apamunkichis kan kaypi uj cuartito, ¿ya? Kan uj cuarto restringido. Chaypi kashan hermano fideos, arroz, tukima, ropas, imapaj. Pero gracias a Dios hermano manoqa chay apamusqaykisman pacha hasta kunitan yachanichu nit. Ay, fe Dios nin pastora falta shanchema olqolpame. Jamás lo hacemos eso, hermano. Jamás lo hacemos. Ahora, si pi hermano apampuampuni, kay qampaqpuni pastor, bueno, recibini. Siempre no kata puni puni, pi pactas kay hermanay. A veces no, qampaqpuni pastor, amén. Si niwan iglesia pak, entonces apaykapuni maypichus iglesia maneja con chay cuartoman. Y chaypi kashan ropita, siempre chayamunku a veces necesidad, hermano, haywaykuni. Si mana kangachu, ni matari haywasaqchu. Y kaypi pasasarqa kay Nehemías nin imaqtintaq kunan tata Diospaq toldo wasin ch'usaq pacha, maypichich qankuna nin churarqankichis hermano, chay poqoy cuarto ch'usaq pacha qhawari. Charayku ripunku kunanqa kay sacerdotes y levitas ripunku, saqerpanku yupaychana wasita. Entonces nin watejmanta qallarin hermano waqyachiyta tantamuyta, no? Waqyachin, hamuychej. Imaqtintaq qankuna Judamanta kaqkuna, Israelitaman kaqkuna, mapamurqankichikchu nin chunkamanta uqta qunaykichikta, puquyniykichikmanta tukuymamantari. Y kayrayku nin uq pastorqa ripun, levitaspis ripun. Entonces paykuna nin hermano watejmanta k'amijtin tata Dios imata ruwasqa watejmanta apamusqanku. Creeni kay palabra qanta reparachasunki. Amén hermano. Batata nin pastor Luciano Fierro k'amikuwayku. Tata Dios pa palabra nishasunki ama descuidakuychu. Laduykipi kastani ama descuidakunachu apamuyta kay yupaychana wasima. Lo que matachus Dios nin hermano chunkamanta uta diezmuykita ofrenditaykita y mikhunaykimanta primer poqoyniykimanta. Y laduykipitaq nia chaywan a kawsanku pikunach llank'aqkuna nia pero palapaya chaywan kawsanku ajina de frente nipuy chaywan a kawsanku mapaykunaqa robochu fierroman ruwasqaschu kanku. Pikawnsan hermanos sutinman aqllarikuy makiykiwan nispa gloria a Dios, aleluya. Entonces watejmanta nin paykunaqa apamusqanku chay maypichus karqa restringisqa uj arca de Noé chay cuartoman. Y chaymantataj nin watejmanta sacerdotes, levitas ima kajkuna takejkuna chayqa chayrí. Imaynatataj ninku iglesiapi ima kanan tiyan takejkuna. Hasta chaypi pantanku muchas veces. Chayrayku kanampuni tiyan kaypi hermanosniy predicajkuna, amén hermanos, kanankupuni tiyan levitas takejkuna, hasta nin porteros. Claro, como noqa kayllapitaj tiyakuni kani portero jina trabajallanitja también hermanos. ¿Verdad? Ahora, maypichus saqay yupaychana wasita ruwasunchis hermano, chaypeqa hermano kanampuni tiyan uj portero. Eso, pero portero era portakunayki tiyan también. Y porteromanpis pagapullanchista, chayta nisan kaypi qhaway, sacerdotes, levitas, porteros nin karqanku. Chay tantakuna wasita cuidaj. Manisuntash también, Señor, qan cuidanki kay wasi saqerpasa. No, pues no ve, por algo carga porteros. Pi kawsan hermanos. A veces runaqa hermano mana entiendespa imatapis thawtillanchis, imatapis parlasallanchis. Chayrayku hermano predicashani kay ofrendata diezmomanta imaynatataj manejana. Uyariwaychis Kan pastores, kanku pastores allin, pastores mana kajkuna kallankutaj. Chayta Bibliapi parlallantaj. Chay mana kaj pastores imata ruwanku, imatapis mana allintachu manejanku Tata Diospaj cosasninta. Amén, hermanos, ni. Pero pichus Tata Diosta manchachikujrari, siempre, hermano, administran tukuy imata, Señor página pone. Pi kawsan, hermanos, ni. Sutinman, excelente. Y entonces, hermanos, ni paykuna kutirimpusqanku chay tantakuna wasiman, entonces nin hermano, y paykuna makisninta wichayman oqharinku, Señor nini, gracias kutirichimusqaykumanta kunanqa mana ujtawan saqesajkuchu, Señor. Tal vez paykuna perdonakurqanku, Señor, yachanki qan imawan mantienikusaj y mana kanchu mikhunapaj, chayrayku tatay ari saqerqani, abandonarqani, manaña día completochu kaypi trabajarqani qanpaj, pero siempre sonqoypiqa qan kasharqanki, nispa arrepientikunku chay sacerdotes y levitas. Ahora, pikunachus kaypi llank'ayku, hermano, tampoco pues ma oranaykuchu tiyan. Pikunachus kaypi llank'anchis, hermano, oranaycha tiyan. Chayrayku noqa nini puni, ¿sabes qué? Si kaypi recibinkichis alguito, mana noqaypata qolqeytachu qankunaqa manejashankichis, hap'ishankichis, sinoqa Diosman lo que imatachis apamushanku, chayta qankuna manejáis, y munakuywan, kusiywan, con ganas y garras llank'aychej. Amataj ninchis, ah, cumpliniña, las escamalla. Hermano, noqanchis kanastian esclavos Diospata. Mano ninichu, hermano. Bueno, kay horas kama ya kaymantaqa manaña pago. No. Hay momentos a veces waqyamuwanku medianoche rinay tiyan. Oranay tiyan. Chaypaj churasqa kanchej. Pi kawsan, hermanos. Sutinman. Sumajtaj kachu nispa, aleluya, Señor. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Kunan nin, hermano, Tata Diospaj wasinpeqa nin, hermano, mana faltananchu tiyan nin, ni diezmo, ni ofrenda, ni primiciayki. Nehemías 10:39, maninta, a ver, leerisunchis Nehemías 10:39. Nehemías, libropi hatun kaynin chunka, huchuyta kaynintaj kinsa chunka isq'unniyuq, chijllayninta ñawirisunchik. Imanintaj kaypi. Kay hinata nin, Israelitas, hinataq levitaspis, apamunqanku imatachus nin Señorman qonankuta, vinomanta, aceitemanta, ima, templopi, jallch'ana cuartoman, chaypi nin hermano, kashanku, templopi, ruwanasta, ruwanankupaj ima, chayllapitaj nin hermano, kashanku, sacerdotes, sirvijkuna, punku qhawajkuna, hinallataj takijkunapis, inerqankutaj ajinata, Diosniykoj templonta mana saqenaykuta. Kaypi manishantaq mana faltananchu tiyan, maypichus kashan nin, toldo wasipi uj cuarto, jallch'ana cuarto. Chaypi nin ama faltanqachu, chayman apankichis. Yo sé que chayta castellanopi ninku el arca de la iglesia, maypichus saych'akun diezmos, ofrendas, chaypi ninku arca de, de la iglesia. Uj cuartotaj tiyan, maypichus kashallantaj, tukuy chay mikhunamanta o p'achamanta apamunku mikhuyta, chaypi jallch'anankupaj. Amén, hermanos ni. Entonces chayman nin apamunkichej. Qankuna Judamanta, levitas, pikunas kankichis israelitas, también levitaspis manachu diezmanku, maypachachus chay diezmitumanta pagashanku, chastumanta paykunapis yachanallankutaj tiyan, chunkamanta ujta qopuyta. Amén, hermanos. Pi kawsan, sutinman, t'ajllarikuy chay kawsaj Tata Diosman. Imanintaj kaypi? Kaykunata nin utilizanqanku sacerdotes, chaykuna tiyan pastores o líderes o encargados o también como profetas churasqas kashanku. Y chaypitaj pi kashanku nin takijkuna, hinaspatajrí porteros. Kaypeqa noqayat kani portero, claro, mañarishani Tata Diosman, pero kusikuni. Pero haqay hatun yupaychana wasipeqa kanqa uj portero y portera. Bíblico. Amén, hermanos, ni. Amataj nin, hermano, falta chinguichejchu ninkunanqa. Ladoykipi kastani kayqa, Tata Dios nisawanchis, ama falta chinanchikchu tiyan. Si faltanqa chayqa pastores ninchis ripunqanku llank'ajkuna. Pi kawsan, hermanos, ni. Sutinman. Entonces, hermanos, ni. Entonces, pikunataj nin chaypi utilizanku chaykunata, utilizanku nin pastores y chaymanta takijkuna como levitas churasqas. Y también, hermanos, ni pikunachos, hermano, también kanku como porteros. Cuidaj chay toldo wasita, yupaychana wasita. Manisunchu, Dios ya cuidanga nispa. Entonces, Dios no haya cuidas, amaña porteros churanguichu ni nangarga Dios. Si Dios nim kanantian portero, kanantian chay portero. Y chay portero tataj tata Dios utilizanga. Pipis munanga yaykumuyta chay porterota rikunqanku, hermano. Hatun espadón, ma kayatawanchis sumanchis, tawan balay hatun. Y rikukun chay testimonios, hermano. Pikawnsan, hermanos, ni. Sutinman. Kosachu kasqa, hermano. Tata Dios man qoy chay chunkamanta oj ofrendayki. Valora yakunan, hermano. Pikawnsan, hermanos, ni. Sutinman. Gracias, hermanos, pikunachos. Apoyawayku ashkhata, hermanos, ni. Noqa gracias ta qoni, hermanos. Tukuy pikunachos, hermano, apoyawayku. Tukuy pikunachos, hermano, jaywariwankichis imitatapis. Radio yarimusankichis, hermano. Gracias. Siempre a veces, hermano, mayta rikti, mikhunitamantama falta chiwankichis kay pancitaypaj, gracias. Y también, mano, wawas ni queja con angucho, gracias, hermanos. Que siempre zaparrikti, o siempre tantita, o papita, o triguito, sarita, o fideo, arroz, apamuayku, gracias. Gracias, hermanos, agradecikuni públicamente. Pero sigue llank'asaj, mana rindikusajchu, hermanos, ni. Amén, hermanos, ni. Entonces, Tata Dios puni, hermano, churaj kasqa, ajllaj kasqa. Qhawarisunchis kay proverbios imanintaj, kay proverbios imanintaj, kay profeta Salomón imanintaj. Tukuy kapuyniykiwanqa nin, hermano, diezmuykiwan, aún nin, hermano, prinishaykiwan, primer poqoyniykita apamuspaqa nin, tukuy kayniykiwan Tata Diostaqa sirviya nin, hermano, profeta Salomón. Pichus karqa yachaysapa Proverbios capítulo 3, verso 9 al verso 10. Imanintaj kaypi. Tukuy kapuyniykiwan Tata Diostaqa hatunchay. Ladoykipi kaqta niy, tukuy kapuyniykiwan Tata Diostaqa hatunchay, sirvi, qhati, tukuy kapuyniykiwan. Ladoykipi kaqta niy, tukuy imaykipis kapusunki, hermano, Dios niqta niy. Si esposoykiman ma faltan trabajo, Dios niqta. Si qan bendikunki, Dios niqta. Tukuy ima kapusunki, pay niqta. Y chaytataq nin, tukuy kapuyniykiwan way sirviway, qhatiway. Chajraykej poqoyninwan ima, qhawari ima nisunkita. Si chajraykipi poqon, chaymanta apampia primer poqoysituntaqa kayman. Yachanayki tiyan, pero apamusqaytari pitaq pastor mikhunkunan yachankiña, pikunach llank'anku iglesiapi, pikunach kashanku porteros, pikunach takijkuna kashanku levitas. Chay levitasqa significan, hermano, todos los que se dedican totalmente aquí trabajan, ya no trabajan de taxistas, de hecho, esos son los levitas. Entiendenki, hermanos? Pero ma kanankuchu tiyan alevitas chaypi sirishananku, chateakuspita, llank'ana, ruwana, preparakuna. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Ajinamanta nin, chajraykej poqoyninmanta nin, prinishaykitapis apampuy. Chayqa mana noqachu nishayki. Ajinamanta, chajraykimanta, prinishanta, primer poqoysitunta nin, apampuy. Ahora, papaypi poqon, iskay lluritachu, kinsa lluritatatu ch'iralqospa primero apampuy. Rixin chaymanta mikhuy, si rixin vendemuy. Mana noqachu nishani, noqaqa palabrallata yachachishaykis, hermanos. Amén. Munaspaqa ruwanki, mana munaspaqa mana. Pero mana uj día ninaykipaj, ma yacharqanichu, chaynejta noqaqa ma kaykuna ruwarqanichu. Pi kawsan, hermanos? Ajinamanta nin chajraykej poqoyninta, prinishaykita atinapaj nin, hermano. Jinallatataj nin vino jallch'anaykitapis nin, hermano. ¿Sí? Phulchirinanpaj wasiykipi. Bendecisqa kanaykipaj. Ahora, si mana qan kaykunata qonkichu, mana wasiykipi ya bendición phulchirinqachu. Laduykipi tapuri, munankichu bendición wasiykipi phulchurinanta? Entonces, si munanki phulchirinanta, Tata Dios nisunki junt'away, tukuy kapuyniykiwan sirviway. Lo que más pertenecewan qopuway, mana intiruntachu mañasasunki. Papá tarpukunki, mana nisunkichu intiritunta apampuway, sinoqa iskay yuritallata mañasasunki. O 15 yuritata, nada más. Chay kashan primer poqoyniyki. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Yo creo que, hermano, kay palabrata kunan entiendenki y kay palabra kachun de bendición. Manaña thutunaykipaj, manaña rimanaykipaj. Maypipis pi thutuqtin, hermano, kay palabrawan ch'inyachiy. Pastor ni pich pastor niykuqa acaso fierroman ruwasqachu? Mana ch'akichikun. Manachu nin llank'aj wakataqa, hermano, nin mana hakimaykunkichu. Llank'aj wakaqa nin chay llank'asqanmantaqa mikhunanpuni tiyan. El obrero es digno de su salario. Uj obreroqa, uj pastorqa nin digno ari llank'asqanmanta. Chaytata nin sichus nin uj pastor dedicakun evangeliota predicaspa, evangeliomanta kawsachun. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Amén, hermanos, ni. Tal vez más que hermanos que piensan, hermano, may chikachus, hermano. Y centralmanga diezmoqa yayku. Hermanos, munayman kallgurikunaykichejta qankuna. Mana atajakunichu. Munayman chay parladores, chay piensajkuna kallgurikunaykichejta. Ma chaywan nisajchu, kia ma predicasajchu, maymanchá kachawanki risaj. Pero munayman kayta kallgurikunaykita, chaypi yachanaykipaj. Capaz después ninki, pastor, ha, congregación kunan astawan chiriyaykapushan, chimaku hamuñar runas, mamun, ah, chaypi yachakunqa. Si wajyasqa karqanki, Diosllataj chayachimunqa. Si mana wajyasqachu karqanki, por ambicionlla u parlaspalla, yaykurparimanpuni qan parlashanki, nada va a ir bien. Iglesia fracasoman yayunqa. Tata Diospaj obranta sayarichinapajqa nin kanas tiyan wajyasqa Diosnejta, ajllasqa paynejta. Amén, hermanos. Chayrayku mana mancharinichu, hermanos. Si qan munanki yaykuriyta, hermano, dejasqayki yaykojta. Más bien antes tumpata alivianarikusa. Kachawanki chayllapiña piensas, kusiwan. Igual tiyakusaj qan hina, uyarikusaj palabrata, igual. Mana Dios niymantaqa karunchakusajchu. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Así que, hermano, Bibliapi nillantaj, hermano, valoráis a pastores niykichejta, valoráis nin, hermano. Si mana Tata Dios uqharinmanchu karqa, kay uj michijta kaypi, maypi kashawaj karqa, maypi kashaman karqa kay chhika runa. Qhawariychis, hermano, Argentinapi chay chhika runa solamente tantarikunku. Maypi kashankuman karqa Tata Dios, chay chhika runa. Chayrayku, hermanituy, sumajta piensay, ama malta piensaychu. Amén, hermano. Muchas veces kay qolqe iglesiata t'aqanachin, kay qolqe dividin iglesiata. Qolqeta munapayaspa dividikuyta qallarinku. Qolqeta manaspa kayman haqayman kurriykachanku, hermano, evangeliota predicaspa. Si Tata Dios, hermano, kaypi churasurqa, kaypi sirve, aguantay. Ama qolqewanqa apachikuychu. Jaqaypi nin astawan pagawanqanku. Jaqaypi nin jinawanqanku. Pitaj wajyasasasunki kayman? Qolqechu o Dioschu wajyasasasunki? La mayoría, hermano, iglesiapi, hermano, divisionqa qolqepi, ofrendapi, chaypi división. Ama noqanchis chayta permitinachu. Ahora, si Tata Dios wajyasasunki, bueno, Tata Diosllataj nin, sonqojta munajta churanqa siervoman, ungispa kachasqayki, sigue chay evangelio predicamunki. Pero si qanlla munayniykiman munashanki imata ruwakuyta y munashankitaj obligawayta, rinki ni imapis pasanqachu. Ni ch'uspitapis chaypi kuyuchinkichu. Porque qan munayniykillawan ruwakushanki, mana Tata Diospaj munayninchu kashan qanpi. Chaytaqa sumaqta cuidakuna, hermanosniy. Amén. Si munanki kaypi llank'ayta, hermano, kan llank'anaqa. Llank'ay, ruway. Pikawnsan, hermanos. Así que, hermanos, pikunachus también llank'ankichej, kallpa, fuerza, hermanosniy. Amén. Así que, hermanos, kay palabra kachu de bendición tukuy qankunapaj. Así que, hermanos, jaqay p'unchaypipis, hermanosniy, apasqankupuni yupaychana wasiman, pikunachus chay iglesiapi llank'ajkuna chaywan kawsanankupaj. Y muchas gracias, hermano, pikunachus siempre chay filigres, chay creyniykichej, chay fidelidadniykichej tiyan Tata Diosta munakusqaykichrayku apamunkichej. Gracias, hermano, y noqayku kayku siempre dispuesto llank'anaykupaj Tata Diospaj chajranpi. Tata Dios bendecipusonqachej ashkhata. Bendiciones. Muy buenos días.